Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması adet üzre epiñizni can yürekten selâmlaymız. Bugün yayınımız devamında ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve acayip dülber nazik solistimiz iştirak etecek. İşte, yañı 2014 senesiniñ bayram künleri endi artta qaldı. Mümkün aytmağa, tolusınen İş künleri başlandı, böyle iş tempi devam etmekte. Aynı öyle Yırla sazım programması da öz tempini aldı yavaş-yavaş ve Cemil ağa, añlağanıma köre, bugün bizim yayınımızda ğayret siyrek icra etilgen yırlar, aslında daa icra etilmegen yırlar yañğıraycaq. Milletimiz bu yırlarnı elbette icra etti, lâkin televideniye arhivinde ve radio arhivinde, çoq yazıq ki, bu eserler yoqtır. Demek, bugün bir qaç tane premyera olacaq. Endi böyle qısqadan olar aqqında aytsaq, nasıl peyda oldı bu ğaye, nasıl seçtiñiz siz bu yır ve avalarnı? Ridvan bey, aslında biz tırışamız, yañı eski yırlarnı, instrumental avalarnı yazma ve baqtıq, kördik, talil ettik, bir qaç tane instrumental, misal olaraq bugün bizde yañğıracaq Stakan avası, milletimiz pek yahşı bu avanı bile, lâkin çoq yazıq ki, kene tekrarlayım, arhivimizde bu eser yoqtır. Daa pek meşur ve halqımız şübesiz pek seve bu yırnı, o da bugün Bizde yañğıracaq, rus tilinde öyle mümkün aytma, Albanцы seyut fasol. Aha. Arnavutlar? Arnavutlar eker baqla. O da qısmet olsa bugün bizde yañğıracaq. Daa ne mümkün aytma, elbette, evel-ezelden Qırım çingeneler bar edi, Qırımda yaşay ediler ve olar pek çoq şey yaptı muzıkamızda. Pek çoq ustalar olarnıñ arasında bar edi ve bugün de biz cesurlendik. Ve öz repertuarımızğa aldıq. Ayucılar oyunı olacaq ve daa bir Siz ayttıñız çoq şey, men belesem çoq yahşı şeyler yaptılar. Elbet, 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 şübesiz. Ve birinci bizde arnavutlar eker baqla. Bu endi rusça tercime ettik, arnavutlar demek alban, alban halqı aqqında. Elbet, elbet. Evelleri Qırımda yaşağan. Elbet, elbet. Ondan da ğayrı ne mümkün aytma, bu türküniñ pek meraqlı usulü bar. Aslında biz araştırma yapqanda baqtıq, üç tane variant bar notalarda. İşte eki variant bar, dört variant bar. Eki variant bizim merum bestekârımız Yaya Şerfedinov yazdı ve meraqlı ölçüsi, birinci variant eki dörtlük kete ölçüsi, ekinci variant yedi sekizlik. Soñra İlyas ağanıñ cıyıntığında aynı türkü neçündir sekiz-sekiz usulde yazıldı. Ve eki variant daa bar, işte Fevzi ağanıñ cıyıntığında, o da farqlı usullerde. Eger bunı talil etsek, bu neni, neni bildire? Er bir regionda ayrıca variantı bar edimi bu yırnıñ? O, aslında, mürekkep bir sual. Aslında, muzıka, folklor muzıkamızda, elbet, öyle vaqialar ola. Aynı türküni neçündir farqlı-farqlı ölçülerde yazalar. O endi nenen bağlı, kimden yazıldı ve ne zaman yazıldı. Bizde nasıl variant yañğıraycaq, Cemil ağa? Bizde yedi-sekizlik usulde, ölçüde ketecek. Demek, Riana Kadırova icra etecek? Elbet. Men endi eşittim bu yırnı, böyle ayrı ustalıqnı talap ete, e, bu yır? Aslında o qadar mürekkep yır degil, lâkin neçündir, işte, çoq nadir, çoq siyrek yañğıra. Aslında, men kene de tekrarlayım, ne radio, ne televizor vastasınen yazılmadı bu yır. Ondan da ğayrı, Riana da içün o da yañı bir tecrübe. İşte, baar nefesi şimdi bizde olacaq. Belki de baqlanı ekmege daa ertedir, endi qış, qıyamet künleri. Lâkin Yırla sazım programması böyle fursatnı şimdi sizge berecek, qıymetli dostlar. İşte, tasavur etiñiz, nasıl eker ediñiz siz şu baqlanı? Bizim türkümiz ise buña yardımcı olur. közleriñ, Yarem, tatlı şu sözleriñ, Yarem, tatlı şu sözleriñ. Sayğı dostlar, devam etemiz. Yırla sazım programması Riyana Kadırova icra etti. Arnavutlar eker baqla. Cemil ağa, işte yırnıñ adı böyle olğanına baqmadan, asılında, men añladım, sevgi aqqında yır. E, ve, ve neni bildire işte bu yır? Bir vaqianı, demek, öyle bir netice çıqarmağa mümkün, evel zamanları arnavutlar belki de ziyadece baqlanen Oğraşqanlar. Şimdi, işte, koreys milleti soğanen oğraşqanı kibi. Elbet, ola bilir. Ve er bir milletniñ öz işi bar ve yırlardan bu tarihnı ögrenmege mümkün. Riannanı biz ozğardıq, lâkin men yayınımıznıñ başında bunı aytmadım, Dilâver ağa Bekirov de bugün bizde icra etecek bir yırnı, doğrumı? Elbet. Daa bir yır olacaq. Şimdi ise instrumental nağmesi, Ayucılar oyunı. Elbet. Siz ayttıñız, bu, işte, Qırım çingeneleri, olarnıñ medeniyetinden alınğan bir ava. E, aslında, yigirminci asırda, elbet, bir halq biz oldıq ve bu pek açıqlana Fevzi ağanıñ kitabında, yani Fevzi ağa talil etti Qırım çingeleriniñ muzıkasını ve pek yahşı bir maqale yazdı. Qırım çingeleriniñ arasında, ebet, pek meşur çalğıcılar bar edi. O, Appaz Mecit, İsmail Mecit, Çerkez İbriş, Ziyadin Usta ve ilâhre. İşte arnavutlar baqla ekkeni kibi, demek, Elbet, elbet. bu millet ziyadece muzıkağa istidatı. Olarda quyumcılar bar edi, camciler bar edi, soñra qalaycılar bar edi, elbet, ve pek meşur çalğıcılar olarnıñ arasında bar edi. Cemil ağa, ya soñ mına bu şimdi olacaq nağmeni eger böyle talil etsek, anda İşte bu qırımtatar usulına, qırımtatar qaidelerine keliş. Elbet, aynı, muzıkamız aynı. Bir qaç ay evel biz yazdıq qaraylarnıñ eserlerini. Qaraylar işte turmuşta qırımtatar tilde laf eteler, qonuşalar ve aynı o olarnıñ halq yırlarını onı aks ete. Aynı şekilde de Qırım çingenelerinde de oldı. Ondan da ğayrı, şimdi mümkün hatırlama bir qaç tane Abiltar Qalaycı, Çimçaray, Sen oynasañ kibi türküler ve oyunlar bar. Siz ayttıñız, işte, Fevzi ağa Aliyev bu aqta maqale yazdı ve azırladıñız, bazı bir kitaplarda da bu aqta, işte, Ebet. Ondan da ğayrı, bir zamanlarda Reşid Memiş de yazdı, Zabıtoye plemya degen bir maqale. Tamam Qırım çingeleriniñ Qırım çingeleriniñ aqqında. Ondan da ğayrı, anda kirdi bir Urmaçelskiy tanets. Bu oyunı notaları kirdi. Ayrı bir eser ola. Elbet. Ve endi, añlağanıma köre, biz keçemiz bizim nağmemizge ve anda tek Ayucılar oyunı degil de, çalğı çalsa. Ebet. Bu eki nağme de bir olaraq bir eser. Elbet, biz öyle yaptıq işte. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik Ayucılar oyunı ve çalğı çalsa. bir nağme edi Yırla sazım programmasında, qıymetli dostlar. Ayucılar oyunı ve çalğı çalsa. Kerçekten de, nasıl aytayım, quvanasıñ ve çalğı çalsa, yahşı çalsa, oynamağa isteysiñ. Men zornen oturdım öz yerimde. Şeñ nağmeler ve yayınımıznıñ soñunda kene de bir yır olacaq Dlâver ağamıznıñ icrasında. Dlâver ağa, siz özüñiz seçtiñiz bu yırnı, özüñiz istediñiz yırlamağa. Mına şimdi Cemil bey aytıp keçken edi, çalğı taqımınıñ, ATRniñ çalğı taqımınıñ vazifesinden birisi o, eski avalarnı çıqarma ve adamlarğa taqdim etme, yani eşitilmegen avalarnı canlandırmaq. Onıñ içün biz şunı baqtıq, taptıq bu avanı, men bellesem yahşı, amma men yırcı olaraq degil, belki de biz icra etken soñ bu avanı başqa yırcılar özüniñ repertuarına kirseteler ve yañı ayat bererler bu avağa. Bu ilk sefer yañğıracaq, e, bu Elbet. Men bir qaç malümat ister edim tamam bu yır aqqında aytmağa. Eñ evelâ, tap on doquzıncı asırda bu yırnı bir arbiy kapelmeyster eşite ve professor Smirnovğa bere bu yırnı. Soñra bu professor Smirnov bu, kene de bu yırnı bere meşur bestekârğa Glazunovğa ve Glazunov soñra bu yırnı qullana. Ondan da ğayrı ne mümkün aytmağa, çoq yazıq ki, esas sözleri, bu yırnıñ esas sözleri coyuldı. Ve endi yigirminci asırda bizim meşur şairimiz, meşur ocamız Seyran ağa Üseinov yañı tekstni, yani metinni yazdı ve inşalla bu sözler bugün yañğıracaq bizde. Ya Cemil ağa, Glazunov bu eserni işletti öz eseri bir yerde? Elbet. Glazunov bir qaç tane qırımtatar eserlerini aldı ve işledi. Demek, bu yır da onıñ işte. İnstrumental şekilde yañğıradı. Elbet. Onıñ teşebbüsi ile tarihta qaldı. Elbet. Ve şübesiz, bugün bu variant, elbette, iç te yazılmadı, ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen. Kene de mümkün aytmağa, daa bir premyera bugün. E, premyera, em de sözler endi biz, bizim künlerde Elbet. yaratılğan. Lâkin Şerar ağa sağ olsun, pek yahşı, menimce, pek kelişe bu sözler. Dlâver ağa icra etecek, Dlâver ağa Bekirov. Buyurıñız, Dlâver ağa. Qıymetli dostlar, keliñiz, işte, diñleyik. Pek meraqlı tarihnı ikâye etti Cemil ağa. Ay, çamlar yırı icra ete Dilâver Bekirov. Ay çamlar, yeşil çamlar, Derdim büyük, göñlüm ağlar. Ay çamlar, yeşil çamlar, Derdim büyük, göñlüm ağlar. Ah, neleyim, yeşil çamlar, Yanadım men amma. Ah, neleyim, yeşil çamlar, Yanadım men amma. Neçün saña sevda oldum, güzelim, amma? Yandım, yandım, qavuruldum, civanım, amma. Yandım, yandım, qavuruldum, civanım, amma. Ay camlar, yeşil camlar, Yar dedikçe derdim artar. Dayanır mı buña canlar, Yandım men aman. Dayanır mı buña canlar, Yandım men aman. Neçün saña sevda oldum, güzelim aman. Yandım, yandım, kavuruldum, civanım aman. Yandım, yandım, kavuruldum, civanım aman. Neçün saña sevda oldum, güzelim aman. Yandım, yandım, kavuruldum, civanım aman. Yandım, yandım, kavuruldum, civanım aman. Devam etemiz, sayğılı dostlar. Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde Ayçamlar yırı yañğıradı. Kerçekten de böyle pek dülber, melodik, nazik bir yır. Dilâver ağağa büyükten büyük teşekkürler. Ve belki endiden soñra biz bu yırnı daa başqa şekilde eşiterik. İşte bu yır yañı ömürni alar. Nevbette bizde solo nağmesi olacaq, e, Cemil ağa? Elbet, halqımız pek yahşı bile, klarnet içün bir qaç tane avalar bar ve bu ananege çevirildi. Misal olaraq, Er tilde bitmez, Beyim, Odaman, Aşq ile ve ilâhre. Bugün bizde meşur bir ezgi yañğıracaq, Aqız nedir bu güzellik. Biz tırıştıq onı farqlı bir şekilde çalmağa, yani tek eki dane, eki klarnet icra etecek. Birisi zil tutacaq, ekincisi solo çalacaq. Demek ki, bizde Enver ağa ve Alim. Ve Alim. Alim, endi belli ustamız ve onıñ yanında yaş Elbet. usta olmağa tırışqan Alim bey. Pek meraqlı olur diñlemege. Aqız nedir bu güzellik? Asılında, işte, bu, bu asılında tek instrumental şekili var. Men öyle bilem, lâkin belki, belki, ola bilir öyle, belki evel-ezelde sözler de bar edi, bilmeyim. Bizim vaqtımızğa tek nağmesi. O şekilde, biz bilemiz, bu instrumental şekilde bu avanı. İşte, qıymetli dostlar, teklif etem diñlemege, keliñiz diñleyik, adı pek güzel ve eşitmege de pek güzel olur, Aqız nedir bu güzellik? Aqız nedir bu güzellik avası yañğıradı. Bütün güzellik Enver ağada eken, Alimnen beraberlikte. Endi bu nağmeni eşitken soñ böyle neticege biz epimiz keldik. Qıymetli dostlar, men eminim, siz de bir neticege kelgendirsiñiz. Bizler, Cemil ağa, yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna yaqınlaştıq ve endi ister edim ki, seyircilerimizge añlatmağa, kelecek yayınımızda olarnı ne bekley. Pek meraqlı şey olacaq bizde. Qısmet olsa, kelecek yayın bizde farqlı şekilde olacaq. Biz çoq azırlandıq ve tırışacağımız milliy çalğı aletlerini köstermeye ve tek instrumental şekilde teleyayınımız keçecek. Qısmet olsa, teleyayında qaval, zurna, bağlama, aşıq sazınıñ, santurın sesini işitmek mümkün olur. Mına böyle acayip sürpriz, qıymetli dostlar, bu bir aftadan soñra Yırla sazım programmasında sizler ayrı-ayrı er bir qırımtatar çalğı aletleriniñ sesini eşiteceksiz. Yazıq ki, şimdiki aynı zamanda olarnı eşitmege asıl da tek bizim yayınımızda ve pek az usullar, çareler bar Elbet. Ondan da ğayrı, Edvan bey, men ne aytmaq ister edim, sen yahşı bilesiñ, işte, Bizim yolbaşçılarımız bizge öyle vazife qoydılar. İşte, elbet, milliy çalğı aletlerimiz devamlı yañğıracaq bizim teleyayınımızda. Aslında, bizim teleyayınımıznıñ, Yırla sazın teleyayınımıznıñ o esas maqsadı. Ve, qıymetli dostlar, bugün de, elbette, biz sizlernen sağlıqlaşar ekenmiz, lâkin yayınımıznıñ soñunda acayip nağme yañğıraycaq. Adı stakan avası, Cemil ağa. Stakan avası öyle kolhoz öyle alıştı. Qade degil de, stakan avası. Stakan avası. Bilmeyim, endi bu menim içün de bir sual. Lâkin menimce bu ava bizge keldi halqımızğa. Bizde pek çoq işte instrumental şekilde ezgiler bar. Lâkin farqlı şekilde çalına. Yani öyle mümkün aytma, bizim milletimiz bu eserleri qabul etti ve qırımtatar incelikleri da qoştı bu avalarğa. Bugün de bizde bir incelik olacaq. Ebet, bu stakan avası milletimiz pek yahşı bile, toylarda, cıyınlarda o sıq-sıq yañğıra. Daa bir qaç söz qoşmaq ister edim. Biz Bugün daa bir qısımnı çalacamız. Bu sıqımnı, bu qısım tek radio fonduda bar. Bizde ilk sefer yañğıraycaq. İlk sefer, Televideniye birinci kere. İşte, qıymetli dostlar, maña da meraqlı oldı. Men eminim, sizge de meraqlı olğandır. Biz sizlernen sağlıqlaşamız kelecek aftağa qadar. Lâkin yayınımıznıñ soñunda stakan avası. Biz ile oluñız ve sizler daima eñ meraqlı, şeñ ve eñ esası meşur halq yırlarımıznı eşitersiz. Sağlıqnen qalıñız.